ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሪ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ንኹልና ኣገዳስነት ዘለዎም ክንፈልጦም ዘለና ክነስዕብለሎም ዘለና ዝበልናዮም ዓበይቲ ዜናታት ናይ ዓለም ከምኡውን ቆላሕታት ዘድልዮ ትንተና ክንርኢ ኢና ኣብዚ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ብፍላይ ምዕራባዊ ዓለም ትዕግስቲ ናቱ እናወደአ ይኸይድ ኣሎ እሱ ድማ እቲ ፕላን ንሱ ኣውፂእዎ ዝነበረ ኣብ ዩክሬን ይሰርሕ ስለዘየለ ናይ ዓቕሊ ፅበት ስጉምቲ ክወስዱ ከም ዝኽእሉ ዘርኢ ብዙሕ ምልክታት ንርኢ ኣለና እዚ ዓቕሊ ፅበት ክወስድዎ ዝኽእሉ ስጉምቲ እንታይ እዩ we don't know exactly እቲ ኣካይዳ ናቶም ግን ካብኡ ብዙሕ ነገር ከተንበሃልና ይኽእል እጂ መጀመርያ ኣብዚ እዋን እዚ ዘሎ ሓድሽ ምዕባለ ክንርኢ ኢና እሱ ድማ ናይ ምሩኻት ምቅያር ገይሮም ኣለዉ ውድድር ኣብ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዘይተኣደነ ገንዘብ ክፈስስ ጀሚሩ ኣሎ ከምኡ ድማ ናይ ሓይሊ ሚዛን ኣሜሪካ ዘለዋን ዘይብላን ሓገዝ ከም ብሓድሽ ክትህብ ጀሚራ ኣላ እቲ ኩነታት ድማ እቲ ዓውደ ኩናት ድማ ኣዝዩ ከቢድ ከም ዝኾነን ኤውሮጳውያን ድማ ክሳዕ ክንደይ ኣብዚ ውግእ ይሳተፉ ከም ዘለዉ ክንርኢ ክንፍትን ኢና መጀመርያ በዚ ምናልባት ኣብ ብዙሕ ትሰምዑ ትህልው ትኾኑ ኢኹም በዚ ክንጅምር Russia and Ukraine have exchanged a large number of prisoners of war in a deal brokered by the United Arab Emirates. The two sides have each released 115 captives. These pictures are from Ukraine's Office of the Ombudsman. It's the first exchange of its kind since Kyiv launched its offensive in Russia this month. Ukrainian President ከም ንሪኦ ዘለና እዚ ናይ ምሩኻት ምልውዋጥ ኣብ መንጎ ራሽያን ዩክሬንን ተኻይዱ ኣሎ ከም ዝዝከር ኣብዚ ናይ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ መሬት ራሽያ ኣብ ዝኣተወሉ ኣብዚ ከርስክ ዝበሃል ሬጅን ብዙሓት ሰባት ወይ እውን ሓያለ ሰባት ካብኡ ሲቪላውያን ድዮም ወላ ዕጡቃት ድዮም ወላ ምልሻ ድዮም ዩክሬን ካብኡ ከም ዝወሰደት እዩ ዝንገር ነዞም ሰባት እዚኣቶም ድማ ራሽያ ብዙሕ ምሩኻት ናይ ዩክሬን ስለ ዘለዋ በኣታቶም ክትቅይሮም ድልውነት ስለ ዝተረኽበ ብሽምግልና ናይ ኢማራት ዩኤኢ ብዝገበረቶ ሽምግልና ናይ 115 ደቂ ዩክሬን ብ115 ደቂ ራሽያ ተቀያይሮም ኣሎ ማለት እዩ እዚ ሓደ ፅቡቅ ምዕባለ እዩ ኣነ ካብ ዝረኣኽቦ ግን እቶም ናይ ዩክሬን ዝምለሱ ሰባት ቀጥታ ናብ ውግእ ከም ዝምለሱ ዘርኢ ሓደ ዶኩመንታሪ እውን ርአ ነይረ ምክንያቱ ሰብ ስለ ዘይብሎም ብፍላይ ነቶም ምኩራት ተዋጋቲ ቀጥታ ናብቲ ኩናት ከም ዝመልስዎም ዘለው እየ ርአ ነይረ እዚ ከዓ ቅቡል ዘይቅቡልን ኣይፈልጥን እየ ግን በሓፈሻ እቲ ኩነታት ነዚ ይመስል President Volodymyr Zelensky thanked the UAE for mediating. It also comes as Ukraine celebrates independence. Zelensky began the day by paying respects to troops who died in the war with the Soviets. He vowed retribution against Moscow as Kyiv's forces occupied parts of Russia's own territory in the Kursk region. So ኣብዚ ዝሓለፈ መዓልቲ ናጽነት ናይ ዩክሬን ስለ ዝነበረ ብዙሓት ምዕራባውያን ሃገራት ኣጆኹም ምሳኹም ኣለና ኣብ ጎንኹም ኣለና ኩሉ ዝከኣለና ክንሕግዘኩም ኢና በይንኹም ኣይኮንኩምን ዝብል ብዙሕ መልእኽትታት ክመሓላለፍ ቀኒዩ ሓደ ነገር እዩ ዘተንባሃልካ እዚ ገና እቲ ምዕራባዊ ዓለም ኣሜሪካን ኤውሮጳን ነቲ ኩናት ክቕፅል ዘለዎም ሕልሚ ወይ እውን መደብ ጠጠው ከም ዘይበለ ዘርእየካ ወላ እኳ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ዘሎ ሪያሊቲ ወይ እውን ክውንነት ካብኡ ዝተፈለየ እንትኾነ ኣብ ክውንነት ግን ወይ እውን ኣብቲ ድሌታት ናይ ምዕራባውያን ሃገራት ግን ስቲል እቲ ኩናት ንክቕፅል እዩ ገለ ነገር ፖለቲካዊ መፍትሒ ክረክብ ዝኽእል ጉዳይ ኮይኑ ይስማዓካ እዚ ኣብ ጣውላ ክፍታሕ ዝኽእል ሕጂ እውን 6 ወርሒ ድዮም ክገብሩ ዓመት ድዮም ክገብሩ 2 ዓመት ድዮም ክገብሩ 3 ዓመት ድዮም ክገብሩ ድሕሪ ግዜ ግን ኣብ ጣውላ እዮም ክራኸቡ እዚ ኩሉ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ጣውላ ዝብል ቃል ከም ሓደ ናይ ፑቲን ዘረባ ገይሮም ወይ እውን ሰላም ዘይንገብር እንተተባሂሉ ደገፍቲ ናይ ፑቲን እናበሉ ዝፀርፍዎ ዘለዉ ኣብ መወዳእታ ኣብ ጣውላ ይኩዳእ እቲ ጉዳይ እቲ ዕላማ ግን እንታይ እዩ ክንምንታይ ንራሽያ ከተዳኽማ ትኽእል ቅድሚ ናብ ጣውላ መብፃእካ እምበር ናይ ዩክሬን ጉዳይ እሶም ብዙሕ ኣገዳስነት ዘለዎ ገይሮም ዝርእይዎ ዘለዎ ይመስለኒ ወይ ኣብ ዩክሬን ብዙሕ ሰብ ይጉዳእ ኣሎ ይመውት ኣሎ ህዝቢ ይሃልቅ ኣሎ ሃገር ተዓኑላ ዓንያ ያሰረፋ እውን የብላ ግን ንሳቶም እቲ ኣብ ዩክሬን ዝወሩ ዘሎ ዕንወት ዘይኮነ ኣብ ራሽያ ክንምንታይ ዕንወት ክነውርድ ንኽእል ብቁጠባ ብትሕቲ ቅርፂ ነቲ ህዝቢ ክሳዕ ክንደይ ከምኡውን እንተተኻይሉ ንራሽያ ከነውድቓ ንኽእል ዶ ዝብል ሕልሚ ዘሎ ስለዚ ኣብኡ ስለ ዝኾነ እቲ ስትራቴጂ ከም ዝሪኦ ዘለና እቲ ኩነታት እናቐፀለ ከሎ ስቕታ ጌርካ ጆኻ ጥራይኻ Earlier, Zelensky published a video address that he said was recorded in the border area where Kyiv launched its surprise incursion into Russia. Let's listen in. Whatever the enemy was bringing to our land has now returned to their home. And those who wanted to turn our land into a buffer zone should think about preventing their country from becoming a buffer federation.
Our enemy will also know what Ukrainian retaliation ዘለንስኪ ዓቢ ፈኸራ ከም መራሒ ምናልባት ከም ትሪኦ ከለኻ ናይ ራሽያ መራሕቲ ብፍላይ ድማ ቭላድሚር ፑቲን ኣብ ፀርፍን ኣብ ሕማቅ ቃላት ምጥቃምን ናይ ዩክሬን ወይ እውን ብዙሕ ግዜ ትሪኦን ኢኻ እዚኻ እቲ ዘለንስኪ ግን ብዙሕ ግዜ ናይ ዓቕሊ ፅበት ናይ ኣንፅርፅሮ ዘረባ ክዛረብ ኢኻ ትሰምዖ እሱ ድማ ሓደ ካብኡ ተኣሊዎ ይደልዩ ኣለዉ ዝብል ዘረባ እውን ስለ ዘሎ እዩ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ተኣሊዎ ይሓስቡ ከም ዘለዉ ንዘለንስኪ ዝብል ዘረባ ብዙሕ ግዜ ኣብ ፀፀኒሑ ዝመፅእ ማለት እዩ እዚኻ እንታይ እዩ ዩክሬን ትሰዓር ኣላ ኣብ ገለ ፖይንት ዘለንስኪ ዘቲ ሰላም ኣይገብርን እንድሕር ኢሎም እቶም ምዕራባውያን ድማ ተደልዮሞ ንዑ ፀጊዖም ካልእ ክገብሩ እዮም ምክንያቱ እቲ ናይ ምርጫ ግዚኡ ወዲኡ እውን ስለ ዝበሃል ኣነ ፀገም የብለይ ናይ ኩናት ግዜ ንሃገሩ መሪሑ ናብ ዘድልስኩም ትኮስት ግን ንሃገሩ መሪሑ ናበይ ይወስዳ ኣሎ ናብ ሽግሪ ይወስዳ ዘሎ እቲ ሃገር ድማ ዳርጋ ብምፅወታ ናይ ምዕራባውያን እትነብር ዘላ ሃገር እምበር ንሱ ጥጠው ከብላ ዝኽእል ኣይኮነን ግን እቲ ሚድያ ክሳዕ ክንደይ ክሽፍነሎም ይፍትን ኣሎ እንታይ ዝብል ዘሎ እጂ ንህዝቢ ራሻ ከምቲ ፀላኢ ናብ መሬትና ኣትዩ ዘሎ ንሕና ድማ መሬቱ ኣቲና ኣብኡ ክንቅመጥ ንኽእል ኢና እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ኩናት ብስትራቴጂ ክረአ ከሎ እሱ ገይርዎ ዘሎ ስጉምቲ ግን ናይ ብሓቂ ጌጋ ምዃኑ ዝገልፅ ንሂና ክንሪኦ ኢና ብዙሕ ክሳራታት የስዕበሎም ከም ዘሎ is worthy, symmetrical, long-ranged. They will know that sooner or later the Ukrainian response will reach any point in the Russian Federation that is a source of danger to our state and our people. We will not allow them to turn our land into a grey zone where the blue and yellow flag rightly belongs. A sick old man from the red square who constantly threatens everyone with the red button will not dictate any of his red lines to us. Only Ukraine and Ukrainians will determine how we live. So ብሓፈሻ ብዙሕ ናይ ጌና ናይ ውግእ መንፈስ ከም ዘሎ ዘርኢ ዘረባ ኢና ንርኢ ዘለና ዋላ ሓንቲ ለውጢ ናይ ሰላም ግን ዝረኣየሉ መንፈስ የለን እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለዎ ከሎ እቲ ኩነታት ናይ ዩክሬን ብዝለዓለ ናህርኒ ዝቕፅል ዘሎ ክመለሶ ኢና እቶም ሓያላት ዝበሃል ዘሎ እቶም ንዑ ዝድግፉ ዘሎ ኣሜሪካ ቀንዲ ሓይሊ ናቶም ናበይ ኣተኪሮሞ ከም ዘለዎ ግን ኣብዚ ንስማዕ ሕጂ Numbers and not words that tell the most compelling story. Last year, global spending on nuclear weapons rose 13% to more than $91 billion. All 9 of the world's nuclear powers upped their investment, together pumping almost $3,000 into atomic weapons every second. This is strange. For decades, the number of nuclear weapons has been falling, a result of Cold War tensions easing. Now it looks like the nuclear arms race is heating up again. In this video, we're going to unpack the trend. First, we'll look at nuclear weapons. So, እንታይ ኣብዚ ክትዛረብ ትፍትን ዘላ ኣብዚ ዝሓለፈ ዓመት ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ኩነታት ኣብዚ 9 of the world's nuclear powers up there. እዚኦም ትሪእዎም ዘለኹም ኣብ ዓለምና እቶም ኒውክለር ፓወር ኒውክለራዊ ዓቕሚ ዘለዎም ሃገራት እዮም ኣሜሪካ ፍራንስ ዩኬ እስራኤል ፓኪስታን ኢንድያ ቻይና ኖርዝ ኮርያ ኤንድ ራሽያ እዚኦም እዮም እቶም ኒውክለራዊ ኣፅዋር ዘለዎም ምናልባት ኣብዚ ቀረባ ኢራን ጆይን ክትገብር ከም ትኽእል ኣብቲ ራንክስ እዩ ዝንገር እዚኦም ሃገራት እዚኣቶም ነፍሲ ወከፎም እንታይ ዓይነት ጉዕዞ ይገብር ኣሎ ሕራይ ኒውክለር ሒዝካ ኢኻ እቲ ኒውክለር ንምንታይ ክጥቀመሉ ኢኻ ኒውክለር ድማ ኩሉ ሰብ ከም ትፈልጦ ተለኻኺምካ ምጥፋእ ማለት እዩ ነቲ ዘይብሉ እቲ ኮይንካ ከተጥፍኦ ትኽእል ኢኻ ክልተ ዘለዎም ተተባሂሶም ራሽያን ኣሜሪካን ተተባሂሶም እቲ ጌም ኢዝ ኦቨር ንሂማኒቲ ኢትስ ጎነ ቢ አ ቢግ ዲዛስተር እዚ ኮይኑ ከሎ እናፈለጡ ከለዎ ግን እቲ ዝግበር ዘሎ ውድድር ኣብ መንጎቶም ሃገራት ካልእ ደረጃ 9 ቢልዮን ዝኣክል ገንዘብ ኣብኡ ኢንቨስት ከም ዝኾነ እያ ትነግር ዘላ ሕጂ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ዝተፈላለየ ነገራት ክትገልፅ እያ እስከ ብሓደ ንስማዕ እዩ what's going on. Then we'll delve into the 3 big geopolitical developments that help explain this boom. Russia and the US are still by far the biggest owners of nuclear weapons. እቶም ዝዓብየ ኣፅዋር ዘለዎም መን ምዃኖም again እዚ ናይ ኣሜሪካ ናብ ኣሜሪካ ዝቐረበ ሪፖርት እዩ ዶቼ ቬለ ማለት ናይ ኣሜሪካ ፕሮፓጋንዳ ናይ ኤውሮጳ ፕሮፓጋንዳ ዝነዝሕ ኣንጻር ራሽያ ዝሰርሕ እዩ ግን እቲ ኩንነትካ ክጥዕስዎ ኣይክእሉን እዮም ኣብዚ ሕጂ ዘለናያ ዝበፅሕ መን እዩ ዘሎ ኒውክለር ኣፅዋር ተደጋጋሚ ከም ዝብለኩም ራሽያ እዩ 5580 ዝኸውን ኒውክለር ዎርሄድ ኣለዎ ድሕሪኡ ኣሜሪካ እዩ 5000 ዝኸውን ኣለዎ ምናልባት ራሽያ ኣጋኒኖም ክትኮኑ ኣጋኒኖም ወይ ጌጋ ሓበሬታ ሂቦም ክኾኑ ክትብሉ ትኽእሉ ኢኹም በንጻር እዩ ኣሜሪካ ኣጋኒኖም ከይህሉ ምክንያቱ ኣሜሪካ ሓይሎም ናይ ምግናን ክእለት ኣለዎም ናይ ፀላቶም ግን ናይ ምድኻም ክእለት ኣሎ ስለዚ እቲ ሚድያ ድማ ጎኖም ስለ ዝኾነ ዝተጋነነ ቁፅሪ እንተሎ ኣብዚ ናይ ኣሜሪካ ክኸውን ዝኽእል እዚኣ እውን ቸክ ምግባር የድሊ ምክንያቱ እቲ ሚድያ ነቲ ናይ ፀላዮ ዓቕቢ ኩሉ ግዜ ከነኣስን ከቆናፅብን እዩ ዝፍትን እዚ ምዕራባዊ ሚድያ ማለት እዩ with more than 5000 warheads each but other powers are building up their stockpiles too
اوكي توم كالوت كنت يقبر له تقطري اف كالوت ترانايوم ابزي قندا قداس كنري زلنا يوكرين فرانسن دارغناي قدم خدي عمتات نيكولر واصوار زلوم يو حدش ነገር አይኮነን old fashion نيكولر واصوار يزي very important حبريتا بي زلو اب تشاينا زبال هاجر 500 وور هيدي زلوم وحدي بقطر كنري غلنا ابزي ما جيوبوليتيكس ريو امريكا ناي فرانس اند UK combined تجركايو ناي قدم نيكولر واصوار يزي 500 ከባቢ ኣለካ ማለት እዩ ቻይና ምስ ራሽያ ኮምባይን ክትገብራ ከለካ ድማ ክንደይና ንርኢ ዘለና 6000 ኦሬዲ ማለት እዩ ስለዚ ኩላቶም ቶም ካልኦት ሃገራት ናብ ኣሜሪካ እንተ ኮምባይን ጌርካዮም ኩላቶም ወላ ህንድ ናቶም ወላ እስራኤሎም ገለመለ ነቲ ናይ ራሽያን ቻይናን ከርክብዎ ምናልባት ኣብ ጥቁ ክኾኑ ኩሉ መር ክሓልፎ ይክእሉን እዮም እንዳትስ ዋይ ናይ ቻይናን ራሽያን ኮምቢኔሽን ክልቲኡ እንተሓዊስካዮ ሰሜን ኮርያ እውን ኣሎ ኣብዚ እቲ ወታደራዊ ዓቕሚ መመሊሱ ዝሕየል ኣሜሪካ ብዝሒ ሓገዝ ሃገራት ኣለዋ ኣብ ወታደራዊ ዓቕሚ መፂኻ ተሪእኻዮ ግን ናይ ኩለንተን ሃገራት ሓዋዊስካ እውን ክንዲ ናይ ራሽያን ቻይናን ክኸውን ኣይክእልን እዩ ዘሎ ስለዚ እዚ እቲ ባላንስ ኦፍ ፓወር ወይ ከዓ ናይቲ ሚሊታሪ ሓይሊ ዝቀያይር ዘሎ ኩነታት When it comes to spending, the US still leads the way, investing over $50 billion last year. China comes in second, we'll talk more about that later, and Russia is third. So بجنزب كرة خلوا حجي كل جزء جيجا سلي أمريكا ما عاد جنزب كم تطفيها بتوتدرات وارات كبر بتجنزب تو نبت ميليتار تصدق أنت زتمنى يرون أمريكا زدفر حيلاي محلو أتساقم كنت جنزب أنت يتجزء لي كسر جنزب هيكره أنت كسر حلو تغل وأنت كتفريق اللي تغل مزحت تجنزب أبتري repairing نايتزل لهم سيستمات نعمل تدي F-35 بحالنا فرتك ساكن ليك كبرات مخانن نعم ريبليس نعم مينتين كتجبر سيرفيس نقدر كندك خندمتي مليونات بليونات كم زخيدي زنقر سلزي تجنزبنا أمريكا قطر داي بزح مبر أو وتسي تاونت ناتو أزي وحد مخانون بزح أسوار كجزول خمسة يكلون أبت سنتنا أمريكا بزح جزء أبتي بايتون أمريكا كم مرة لنا سمعنا أبز فيديو بتلك مالله بنزارو تعسرت حدا شعت بليونز بهالزلو ناي تشاينا بتحسور قلبت ناتهم manufacturing capability زلهم قلت أفز زلهم technology زلهم كابت 5 بليون نلعب عليك شرحوا له 5 قلت راي أبزي أمنتنا تي كم لما تراشا تمسح سالي تجنزبتي بمنجس سلزخانة أبتز اللي بوتاتات سلزشرحوا له وتسيتاوي سرح كسر كم زخل سلز تقصر تراي ريخا كم زين عالمنا نوي حوان شو من 100 بليون وتهدروا باجت الله قال لك بحال أمريكا كان نقريد مثلا ميرو تكون تهدجن أبزوان زي أبريالي تابكينات تيا سلزلا ولا حنت لو كم تزخل أسعار كم زي بالله نرزالنا. If you take a step back, these are crazy numbers, especially because nuclear weapons are never supposed to be used. That doesn't mean they aren't massive business, though. In some countries, the US, UK, France, and India, the nuclear weapons industry relies heavily on... እቲ ኒውክለራዊ ኣፅዋር ዝበሃል ዘሎ ኣብዘን ብፍላይ ኣብዘን ምዕራባውያን ሃገራት ኣሜሪካ ዩኬ ፍራንስ ጀርመኒ ገለመለ መኒ እቲ ገንዘብ መኒ ዝወስዶ ዘሎ እዞም ኮርፖሬሽንስ ሜጀር ኒውክለር ዌፐን ካምፓኒስ ዝበሃላ ዘለዋ መነ ንሰንከ BAE ሲስተምስ ዝበሃል ኣሎ ቦይንግ ዝበሃል ኣሎ ጀነራል ዳይናሚክስ ኣሎ ጄኮብስ እዚ ኮርፖሬሽንስ ሎኪድ ማርቲን ዝበሃል ኣሎ ኖርትራፕ ጉትማን ዝበሃል ኣሎ ግሩመን ዝበሃል ኣሎ እዚኣቶም ቶም ናይቲ ዲፈንስ ኢንዱስትሪ ካምፓኒታት እዮም ነዚ ኩናት ናይ ዓለም ድማ ዝደፍኡሉ ዘለውን ከም ዝቕፅል ዝገብርዎ ዘለውን ኣገደስቲ ካምፓኒታት እዚኦም እዮም ካብ ኩናት ዝረብሑ ካምፓኒታት ድማ እዞም ኣብዚ ትሪእዎም ዘለኹም እዮም ወላ ስክሪንሾት ትሰድዎም ኩናት ተጀሚሩ ኣብ ገለ ዓለም በቲ ኩናት ብርክናቶም ንሰማይ ዝኸይድ ዝህብትሙ ዘለዉ ኩናት ንክጅምር ዝደልዩ ነቲ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ ኣብ ፅልዋ ዘለዎም ኣብዚ እዋን እዚኣ እዞም ካምፓኒታት እዚኣቶም እዮም ስለዚ ዲፈንስ ኢንዱስትሪያል ኮምፕሌክስ ክበሃል ከሎ ነዚኦም ዝሓወሰ ነቲ ሚድያ ወሲኹ ነቶም ካልኦት ድማ ቢግ ኦይል ቢግ ፋርማ ወሲኽካ ዝኽየድ ኣካይዳ እዩ private companies, whereas in China, Russia, North Korea, Pakistan, and Israel, government agencies are mainly responsible. From a purely corporate perspective, there's no shortage of opportunity. Nuclear weapons need to be produced, maintained, and stored, and no one company does all of those things. Many defense companies are also publicly traded, meaning shareholders have a vested interest in the nuclear arms race heating up. And according to a report by the International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, companies spend So እዚ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ውድድር ንክበዝሕ ንክመፅእ ኣፅዋራት ንክስራሕ ቀዳማይ ዝደሊ ዘሎ ፀጥታ ናይ ሰላም ኣይኮነ ዘሎ ኮርፖሬሽንስ እዮም ዝደልይዎ ዘሎ ኢንቨስተርስ ይደልይዎ ኣሎ ስለምንታይ ብዙሕ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ንክሰርሕ ኣብ ውድድር ክትኣቱ ከለካ ገንዘብ ናብቲ ዲፈንስ ክኣትዩ ኤግዛክትሊ ንሱ ድማ እዮም ቶም ካምፓኒታት ኣብ ዘለዎ ዝደልዩ ዘለዉ
ስለዚ እቲ ናይ ኣፅዋር ውድድር መሊስ ከና በፅዋር ኢንቨስትመንት ምግባር ዝደልዮ ዘሎ መን እዩ እዞም ኮርፖሬሽን እዚኣቶም ልክዕ ከምዚ ካልኦት ካምፓኒታት ናቶም ኣቕሓ ኣብ ዕዳጋ ንክሽየጥ ብዙሕ ኣድቨርታይዝመንት ማርኬቲንግ ዝገብሩ እዚኣቶም ድማ ነቲ መንግስቲ ባዕሎም ፍርሂ ፈጢሮም ስግኣት ፈጢሮም ብዝተፈላለየ መንገዲ ኣብ ኣፅዋር ኢንቨስት ከም ዝገብር ካብ ትምህርትን ካብ ተተቅርፅን ገዲፉ ኣብ ኣፅዋር ኢንቨስት ክገብር ከም ዝኽእል እዮም ዝገብርዎ ናብ ኣፅዋር ዝገበርካ ኢንቨስታይ ገንዘብ እንታይ እዩ ውሕጅ ወሰደ እዩ ንኻልእ ሃገር ክትዕንበሉ ኢኻ ንዓኻ ግን 5 ሳንቲም ኣይውስኸልካን እዩ ሓደ መዓልቲ ተኪስካ ነብስኻ ተድሕነሉ ትኽን ኣገዳስነት ስለ ዘሎ ነብስኻ ተድሕን ክትገዝእ ኢኻ ውፅኢት ዘይብሉ ኢንቨስትመንት እዩ Millions lobbying governments to invest in nuclear weapons every year. Okay, so that's what's been happening. The big question is why. The first thing to know is that defense budgets in general have risen because of the wars in Ukraine and Gaza. The conflict in Sudan has received less media coverage, but it's added to the feeling that the world is becoming increasingly insecure. Summing up this sentiment, UN Secretary General Antonio Guterres recently concluded that the world is becoming less safe by ናይ ዩኤን ሓላፊ አንቶኒዮ ጉተረስ ይብላ ኣሎ ዓለምና ካብ መዓልትና መዓልቲ ሰይፍቲ ናታ ወይ ካ ርግኣት ናታ ወይ እውን ሰላም ናታ እናተበላሸወ ይኸይድ ከም ዘሎን ስለዚ ዓለምና ከምቲ ናይ ቀደም ብሰላም ትነብረላ ዘይኮነስ ካብ መዓልትና መዓልቲ እቲ ሰላምን ርግኣትን ዝበሃል ዝነበረ ይእላ ከም ዘሎን ምክንያቱ ኣብዚ እዋን እዚ እዚ ናቶም ፕሮፓጋንዳ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ሰላም እናጎደለ ይኸይድ ኣሎ ግን እቲ ናይ ኣሜሪካ ሓይሊ ምዕራባዊ ሓይሊ ቦትኡ ምስ ሓዘ እቲ من يحلفن من كما يزبل زنبر منفس مستسبره ترى هاجر مخانه مسفلته تحريت سلام تريل سلام شعوي كمت بزحات كيلاتات او يمسمام But there's something else happening here too, something that might be even more relevant, and it's to do with the balance of power on the world stage. Once upon a time, the nuclear arms race was pretty much a battle between the United States and the Soviet Union, reflecting a classic clash of Cold War ideologies. In that bipolar world, the US guaranteed the security of its non-nuclear armed allies, a principle known as the nuclear umbrella. As a result, countries like South Korea and Japan, as well as the entire NATO alliance, came to depend on America's nuclear arsenal. كم زنري دلنا أمريكا بتزعل كينات بزنبرا قطباون بوليتيكاون وتدراون عقمي نبزحات هجرات بتسأل ناتا من أمريكا نيكولاراو تسأل زبهال جابان ديو دبوب كوريا ديو نيتو زبهالا مولن أوروبا بتسأل كوينن كم دليتن يعندران ودليتن يفرار هاي نيرن إذا تسأل زيجن نبعلو درتو موداتو كم زبس حيزن قرزلو. But that security guarantee is weakening for a number of reasons. Let's go through 3 of them. First of all, China has got a whole lot more powerful. It still doesn't have nearly as many nuclear weapons as the US or Russia, but the pace of development is fast. China is expected to have 1,500 nuclear warheads by 2035, 3 times what it has now. According to a report by the Federation of American Scientists, China is now capable of launching nuclear warheads from land, sea, and air. It's also continued to expand development of its nuclear-capable شوف أبزي هجي بزح زي صحت تراي زاربولو مالتيو تشاينا بقطر ناي نيكولراوات وار 500 لوات حوتي كتب له تخليقه إذا 500 ما استسرحي تلكاج مبزحتو أبز ليتست ييرس أبز قرب عامة استسرحي وخلا زر 4 ليتست تكنولوجي زلوا زواريو ስለዚህ እቲ capability تاع من ساخذ قبره تخل بزلوا كاب سماي كاب مريت كاب بحري كاب سلسي كتكوس زغل نيكولراوات وار اللوا عاكم دما مستسل أنا نايت تكنولوجي تخدو زلا እቲ powerfulness ወይ ውን حيل نايت أسوارنا حيال كون كم زغل زنجر تقندي game changer ቻይና كون زغل زبحال زلوجن مسراشا زمدنا مقبعراي معناتو راشا أبتني نيكولراو تكنولوجي زبال ولا نسفيلاوي يخون وتدراوي زعبي حيل زلوا كم دما تنعزة اليورانيوم زلوا هاجر ساعة إذا راشا نيكولراو أسوار ملو بملو كابا أمريكا بزوج كاب راشا تجزء بزوج تكنولوجي ولا بسبيس انت قانا من راشا نوح زخونة تمكرو زلوا من كمية زلوا نيم سازي راشا كم تزد اللي أي تقاسون يمكن أبز عودزي على بقعة زلوا يم تاينا دما عدل سلس جبرت نبي حكم من رقاية خاطبلو أمريكا راشا دفيعة مش تاينا محازا هم تخون جيرات تنبر قدم قد مزوكينات زم جمارو راشا تاينا نبعلن أي تأمامنا نير ولا كوا دحم قربتنا تنبرن كلتين حيل سلزلون كلتين دما مور باورفul كخناس لزدليا بحدك سر هاي كلاني نيران بتنا أمريكان أوروبا بمولم تزراريوم راشا لبوتين كود غوز فتنقل نجد السدما زرايس لزليز نبرة ناب تاينا كسجاني روا تاينا دما نبعلا راشا توريقة لك كم راشا جيرهم كود قوا مهانم سلت فلدلا كلت يوم نتناتهم إيجو ويوناتهم أنا النت قديفهم إذا قد يزين خليتنا عزيار بحيث يلهم زلهم حبراوا كايرا نبزل على درجة أسجيرهم نتيروب أنا أمريكان نمودا وبفلا إن أمريكان نمودا بزل على باستراتيجية نوي حمتات
ተተሓጋጊዞም ይሰርሕሎ ማለት እዩ F-26 intermediate range ballistic missile and update its ballistic missile submarines with longer range weapons. All this at a time when China's geopolitical alliances are in the spotlight, especially its decision not to condemn Russia for invading Ukraine. Now, there's no official nuclear weapons alliance between China and Russia, but the very possibility of it poses a big risk for the United እዚኣ ዝሪእዋ ዘለዉ እዚ ናይ ራሻ ናይ ፑቲንን ናይ ፕሬዚደንት ሺን ዝምድናን ርክባትን ድኻም ልቢ ዝፈጥረሉ ዘሎ ንኣሜሪካ ከምኡ ድማ ነዚ ኤውሮፓ ዝበሃል ፖለቲከኛታት ስለምንታይ ሓደ ካብቲ ኣብ 67 ዝፈልጥዎ ዝነበሩ ስትራቴጂ ጌና ቻይና ኣዝዩ ድኻ ሃገር ከሎ ቻይና ምስ ራሻ ክሓብር የብሉን እዮም ዝብሉ ነይሩ እዚኦም ክልተ ሃገራት እዚኣቶም ብዙሕ ፀጋ ዘለዎም ብዙሕ ህዝቢ ዘለዎም እንድሕር ሓቢሮም ንዓታቶም ቻለንጅ ምግባር ከቢድ ይክኸውን ኣብዚ እዋን እዚ ግን ኣሜሪካ ርሑቕ ዝጥምት መርሕነት ከም ዘይብላ ስለ ዝንገር ነቲ unthinkable ክኸውን ዘይግብኦ ክሕሰብ ዘይግብኦ ዝነበረ ዝምድና ናይ ራሻን ቻይናን ሙሉእ ብሙሉእ ተሓቋቂፎም ከም ዝኸዱን ቤስት ፍሬንድስ ከም ዝኾኑ ገይሮሞም ስለምንታይ ንክልቲኦም ከጥፍእ ዝኽእል ሓይሊ ሓዊ ወሊዖምሎም ስለ ዘለዉ ነቲ ሓዊ ካብቲ ሓዊ ክድሕኑ ክልቲኦም ትሽርክነት ናቶም ክልተ ሃገራት ክገብርኦ ብዘይክእላ ደረጃ እዮም ዝገብርዎ ዘለዉ ካብ መዓልትና መዓልቲ ድማ ይዓምቕ ኣሎ ነዚ ዝምድና እዚ ድማ ብዙሓት ሃገራት ይፈትውዎ ስለ ዘለዉ ናብኣቶም ገጾም ይውሕዝ ኣለዉ ብሪክስ ዝበሃል ብሎክ ኣሎ ኤስሲኦ ዝበሃል ብሎክ ኣሎ ኣብኡ ናይ ቻይና BRI ዝበሃል ኣሎ ራሽያ ኣብ ኣፍሪቃ ትመፁ ዘላ ስለዚ ካብቲ ናይ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ምዝመዛ ሰባት ናይ እዚኦም ዝምድና ስለ ዝመርፅ ናብኣቶም ገጹ ይኸይድ ኣሎ ክመለሰ እያ ዛርስቲ እቲ ናይ ኣሜሪካ ኣካይዳ ሓደ ካብቲ ዝፅላእ ተግባራቱ ክትርእዩ እንጂ Night of a prisoner swap between Russia and Ukraine. Reuters is reporting the two countries are set to exchange 115 prisoners today following mediation from the United Arab Emirates. Meanwhile, the U.S. Defense Department has announced that the Biden administration is sending $125 million in new military aid to Ukraine as it marks its Independence Day. So, እቲ ናይ ምሩኻት ድርዮ ፀናሕና ኣብ ጎኒ ጎኑ ምስ ኣላጊቦምን ምስ መዓልቲ ናጽነቶምን ኣሜሪካ ሕጂ እውን 125 ሚልዮን ዝትመን ወታደራዊ ሓገዝ ኣፅዋራት ናብ ራሻ ክሰድድ ምዃና ከም ህያብ ናይ መዓልቲ ናጽነት ማለት እዩ ዘይተሰደደ ኣፅዋር የለን ግን ሕጂ እውን መሊሶም ነቲ ኩናት ንኽምቕፃል ተወሳኺ ኣፅዋር ይህብዋ ከም ዘለውን እዚ ኣፅዋራት እዚ ድማ መብዛሕትኡ ንውሽጢ ራሻ ንምህራም ከገልግል ዝኽእል ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ Today, the support comes after Ukraine's surprise incursion into Russia's Kursk region, opening up another front in the fighting and claiming to have captured an area of 500 square miles. Ian Lee is in Ukraine and has visited the forces attack. So, እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለዎ ከሎ እቶም ካልኦት ናይ ኤውሮጳ መራሕቲ ከንታይ ይገብርሉ ኣብዚ ኻስም Take out your firing position. From civilians to soldiers, Ukrainian recruits being taught the skills for frontline combat. On the 33rd anniversary of their country's independence from the Soviet Union, these men and women are on British soil, learning how to fight for their freedom. We're teaching Ukrainians to use rifles. እንታይ ንርኢ ኣለና ኣብዚ እዞም ሰብ እዚኦም ካብ ዩኬ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዝቕመጡ ዝነበሩ I think ካብዮም ወሲዶሞም ወታደራዊ ታዕሊም ይህብዎም ኣለዉ ኩሉ ነገር ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ይዕልምዎም ኣለዉ ናበይ ክሰድዎም ናብቲ ግንባራት ናይ ዩክሬን ክወስድዎም ማለት እዩ ስለዚ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ክሳዕ ክንደይ ኣብዚ ኩናት እዚ ኢዶም ኢትዮም ከም ዘለዉ ዘርኢ ማለት እዩ እዚ ቀፃሊ ዩኬ ኣፍ ልቦም ነፊሖም ዘረብሉ 60,000-70,000 ዝኾኑ ሰራዊት ኣሰልጢና ኢና ኩላ ኣፅዋራትና ሂብና ኢና ዘይግሃብናዮን ዘይገበርናዮን የብልና እናበሉ እዮም ዝጀሃሩ ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ናይ ዩክሬን ጥራይ እዩ ዩክሬን ምስ ራሻ ትዋጋ ዘላ ምባል ክሳዕ ክንደይ ናቶም ሰራዊት ክሰዱ ስለ ዘይደልዩ እዮም ናይ ካልእ ህዝቢ ናይ ዩክሬን ወሲዶም ብዘይገድስ ኣበይ ኣሎ ንዑ እናሰልጥኑ ነቲ ኩናት ንክቕፅል ኩሉ ናይ ኩሉ ዝከኣሎም ዝገብሩ ዘለዉ ኣገይ እዚ ኩነታት እዚ ክሳዕ ክንደይ ካብ መጀመሪኡን ክሳብ መወዳቱን ናቶም ስራሕ ከም ዝነበረ ምዕራባዊ ዓለም ክሳዕ ክንደይ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኢዱ ኢትዩ ከም ዝነበረ ኣብዚ CNN ኣብ 2013 ዝገበረዎ ኢንተርቪው ስምዑ The extremism didn't come from Russia. It was coming from Western Ukraine. We've left a large part of the story out. There's a small but resolute and determined right-wing nationalist movement in Ukraine. It's quasi-fascist, and it is dictating terms to this parliament in Kiev, which is not legitimate in law, international or constitutional. This parliament, which is a rump parliament because they banned the two majority parties that represented the East, have been passing anti-Russian እንታይ ዝብሎ ዘሎ እዚ 2013 ቅድሚ እቲ ናይ 2014 ኩናት ምጅማሩ ንሲኤንኤን ዝሃቦ መግለፂ እዩ እዚ ኩናት እዚ መን እዩ ንኽብገስ እዚ ፀገም ናይዚ ዩክሬን ዘባኣስ ዘሎ መን ኢሉ
እቲ ምዕራብ ዩክሬን በዓል ዘለንስኪ እዚኦም ናብ ኤውሮጳ ዝተፀጉዑ ነቶም ራሻውያን ብምብራቕ ዘለዉ ካብ ፖለቲካ ገሊሎሞም ግፍዒ ኣብ ልዕሊኦም ይፍፅሙ ነይሮም ነቲ ስልጣን ተቆፃፂሮም ከሳቂዎም ይነብሩ ከም ዝነበሩ ኩሉ እዚ ምዕራባዊ ሚድያ ፑቲን ሃገሩ ከስፋፍሕ ስለ ዝደለየ እዩ ሓይሊ ክጥቀም ስለ ዝደለየ ዝብልዎ ባዕሉ ሓሶት ምዃኑ ይነግረና ኣሎ ሳሕቲ እዚ ዶኩመንት እዚ ዝርከብ ዳስዋይ ድማ ናባ ከም ዘምፅኦ ዘለኹ ብተደጋጋሚ ንሪኦ ኣለና ራሽያ ክትወሪ ኢላ ናብ ዩክሬን ከም ዝመፀት ወይ እውን ዘይመሬታ ከምኡ ድማ ቀፂላ ናብ ፖላንድ ክትከይድ ምዃና እዮም ዝነግሩ እዚ ኻ እንታይ እዩ ነቲ ህዝቢ ከምኡ ጌርካ እሚንካ ነቲ ኩናት ዝገብርዎ ዘሎ ንከቐፅልዎ ኩሉ እቲ ኩናት ግን ባዕሎም ዘበገስዎ ምዃኑ ነቲ ፖለቲካ ናይ ራሻ ነቶም ራሻውያን ራሻዊ መበቆል ዘለዎም ቋንቋ ራሻ ዝጥቀሙ እዚ ምብራቕ ራሻ ተቆፃፂራቱ ዘላ ህዝቢ ራሻ ይሱ መበቆላዊ ህዝቢ ራሻ ይሱ ህዝቢ ዩክሬን ኣይኮነን ዩክሬን ዝበሃል ዩክሬናዊ መበቆል ኣሎ ኣብቲ ምዕራብ ናብ ኤውሮጳ ዝተፀግዐ ከባቢ እዩ ትውጋዊ ይኮነ ዝካየድ ዘሎ ትውግእ ዝካየደሉ ዘሎ እቲ ራሻ ተቆፃፂራቱ ዘላ ብሕጂ ትቕፅሎ ዘላ ህዝቢ ራሻ ያው ዝቕመጥ ህዝቢ ድማ ምስ ራሻ ቀረባ ብሃይማኖት ብቋንቋ ብኩሉ ዝተሓሓስ ህዝቢ እዩ ኣብቲ ፖለቲካ ድማ መጀመርያ ፀገም ዝፈጠረ እሳቶም እዮም እቶም ዩክሬናውያን እዮም ነዞም ራሻውያን ኣብ ዩክሬን ዝቕመጡ መስእሎም ዝኸልዎም ዘለዉ የማናይ ክንፍን ሓይሊ ኩሉ ተቆፃፂሮም ድማ ዘይሕጋዊ ዓለምለኻዊ ሕጊ ናይቲ ሃገር ዝጥሕስ ዓለምለኻዊ ሕጊ ዝጥሕስ ገበን ዝፍፅሙ ዘለዎ ሰብ እዮም ራሻ ይኮኑ ናበለይ ዝነግራ ዘሎ legislation. They banned the use of Russian as an official language. It isn't Russia that's been spewing this ideological, destabilizing message. It's been coming from the West. And here the worst part is that hatred has been supported by Washington and Brussels in embracing this West Ukrainian movement. That must stop. Exactly. ከምዛ ዝረኣኹማ ብጣዕሚ ፅቡቅ ዝኾነ ዘረባ ይዝብ ዘሎ ከምኡ ድማ ነቲ ዝግበር ዘሎ ፅልኢ ነቶም ራሻውያን ነቲ ቋንቋኦም ንኸይጥቀሙ ኣጊዶሞም ኣብ ፖለቲካ ንኸይሳተፉ ኣጊዶሞም ኩሉ ነገር ምስ ገበርዎም ራሻ ድማ ነቲ መበቆላዊ ህዝብናታ ክትከላኸል ግዴታ ስለ ዘለዋ ኣብ ልዕሊኡ ድማ እቲ ኣሜሪካ ትድግፎ ዝነበረት ሓይሊ ከምኡ ገይሩ ሽግር ዝፈጥር ነይሩ ስለዚ ኣሜሪካን ብራስልስን ነዚ ኩነታት እዚ ካብ መጀመሪኡ ዝሃንደስዎን ዘጀመርዎን ባዕሎም ምዃኖም እዮም ሚድያ ቢቶም ስለ ዝኾነ ግን ኩሉ እቲ ገበናት ናብ ራሻ ኣስኪሮም ራሻ በዳሊት ናበሉ ከምኡንኻ ይፍትኑ እዚ ድማ ኣብ ነፍሶም ከሎ ንሪኦ ኣለና ኣብ ሃገራትና ክኾን ከሎ ክሳዕ ክንደይ ከም ዘሽክዑ ዝነበሩ ንዓለም ምግንዛብ ከድልየና እዩ ነዚ ምፍላጥ ስለ ዘድሊ ድማ ኢና ብተደጋጋሚ ነምፅኦ ዘለና ሓንቲ ኣገዳሲት ኢንተርቪው ክበኩም እያ ነዚ ኩነታት ናይ ሕጂ ህልው ኩነታት ከመይ ከም ዘሎ ክንፈልጥ in Kyiv by someone who will surrender to the Russians. Absolutely correct. But it is still owned in part, at least, by the United States of America. And Zelensky is owned by the United States of America until the election. Well, right, until the election. I mean, here's the bottom line. And we're going to get to Kursk in a minute, and maybe that's the reason for this, can Ukraine hold out until after November 5th? That's becoming a huge question. I saw the stats up on the upper part of the line, and they are losing so many soldiers right now. ኣገዳሲ ሕቶ ዝኸውን ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ናይ ዩክሬን ስትራቴጂ ኣብዚ እዋን እዚ እንታይ ዝመስል ዘሎ ብዝተኻለካ መጠን ክሳብ ናይ ኣሜሪካ ምርጫ ዝካየድ ሓይሊ ከም ዘለካ ከተፍልጥ ክትክእል ኣለካ ምክንያቱ ኩሉ እዚ ካልኩሌሽን ናይ ፑቲን ይኹን ናይ ዩክሬን ናይ ኩላቶም ናይ ኤውሮጳ ክሳብ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ እዩ ዘሎ ኖቨምበር 4 እዩ ክካየድ ምርጫ ኖቨምበር 5 መን ተዓዊቱ ክንርኢ ኢና ዋላ ስቲል እውን ዋላ ትራምፕ ተዓዊቱ ኣብቲ ዋንቲ ክሳብ ጃንዋሪ 20 ባይደን ኣሎ ብስልጣን ግን ኣብቲ ኩናት እቲ ኣብቲ እዋን እቲ እንድሕር ተሳዒሮም ኮይኖም ፖሊሲታት ናቱ ጥንቃቐ ክህልዎ ስለ ዝኾነ ተሓታትነት ክህልዎ ስለ ዝኾነ ክጥንቀቕ እዩ ስለዚ እቲ ሕቶ ዝኸውን ዘሎ ሕጂ ዘለንስኪ ዩክሬን ክሳብ ወርሒ 11/5 ክፀንሑ ይኽእሉ ዶ ብፍላይ እዛ ኣብ ኩርስክ ከይዶሞ ዘለዉ ብዙሕ ክሳረታት የጋጥሞም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ስለዚ ምስቲ ዘሎ ኩነታት ክሳብ ሽዑ ክፀንሕ ይኽእል ዶ ንዝብል ኣነ ብናተይ ርዲት ክፀንሑ እዮም ዝብል እምነት ኣለኒ ምክንያቱ እቲ ኩናት ካብ ትፅቢት ወፃኢ እናኾነ ስለ ዝኸይ ዘሎ Now, at any moment, they could cave. They could cave and Russia could pour through. Now, I don't think Russia wants to pour through. I listened to Putin very carefully. He laid it out. He said, Donetsk, Zaporizhia, the two republics up there, and then the other two, Kherson and what's the other one? I can't think of it. Donetsk. Those places, those regions will have to have no Ukrainian troops in them whatsoever. That's the first requirement for a peace conference. Well, he's almost succeeded in that already. That's what he's looking for. And second, no possibility of Ukraine being a member of NATO. Right. And when that happens, and you announce that the last Ukrainian soldier has crossed that line in the sand, so to speak, and gone back the other way, I'm sitting down with you.
You can't be more explicit than that. That's what he's been saying all along, but this was እቲ ዘተ ሰላም ተሓሲቡ ዝነበረ ናይ ቭላድሚር ፑቲን ሕጂ እኳ ካንስል ገይርዎ እዩ እዚኣቶም ዘተ ዝበሃል የለን ብምባል ሓፂዎ ድሕሪ እዚ ኣብ ዓዱ መጥቃዕቲ ድሕሪ ምፍፃሙ ማለት እዩ ገለ ካብቲ ግን እቲ ንሱ ተቆፃፂርዎ ዘሎ ዞባታት ንሱ ነቲ ዩክሬን ዝበሃል ጠቕላላ ክብፅሖም ከም ዘይኮነ ወይ እውን ብዛዕባ ክዛረቡ ከም ዘይብሎም ኣብኡ ዝኾነ ኣብቲ ንሳቶም ዘለዎን ተወሳኺ ሓደ ሓደ ቦታታት ምን ኣለዉ እቲ ምብራቃዊ ክፋል ናይ ዩክሬን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብኡ ክህሉ ከም ዘይብሉን ካብ ብምቕፃል ድማ ዩክሬን ኣካል ናይ ኔቶ ክትከውን ከም ዘይብላ ዳርጋ እቲ ኮንዲሽንስ ናይ ራሽያ ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ካፒቹሌሽን ይብልዎ ወይ እውን ናይ ምምራኽ ዩክሬን ክትማረኽ ኣለዋ ይትሕቶ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ዲስካሽንስ ናብኡ ገፁ እዩ ዝኸይ ዘሎ ዩክሬን ክትማረኽ ኣለዋ ክትማረኽ ተኮይና ድማ ኩሉ እቲ ቅድመ ኩነታት ናይ ራሽያ ትደልዮ ከተማለእ ክትክል ኣለዋ እዚ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ ድማ ወሳኒ ክኸውን ኣብዚ ኣብቲ ዓውዲ ኩናት እንታይ ይገብሩ ይኮነን ባይደን ወይ ካማላ ሃሪስ እንድሕር ተዓዊታ እቲ ኩናት ክናዋሕ it will take a lot of years ዝፍሉጥ ነገር እዩ ኩሉ ዝከኣሎም ክገብሩ ዋላ ሰራዊት ናይ ኔቶ ካኣትዩ they will do something ትራምፕ ተተዓዊቱ ግን እዚ ኩነታት ክውድእ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ ትራምፕ ነቲ ኩናት ክውድኦ መደብ ስለ ዘለዎ ወላ እውን እቲ ዲፕ ስቴት ብድሕሪ መጋረጃ ዘሎ ዝሃርሞ ዘሎ ዝጭፍጭፎ ዘሎ ዝሸግሮ ዘሎ ይፈልጥ ስለ ዘሎ ውራይ ኢሉ ነቲ ኔቶ እውን ከየፍርሶ እዩ ዝፍራሕ ዘሎ ንኸፍርሶ እውን ክኽልክልዎን እዮም ግን ከፍርሶ እውን ከም ዝኽእል እዩ ዝፍራሕ ዘሎ ምክንያቱ ትራምፕ ነኺስሎም ከም ዘሎ ይፈልጥ ኣሎ ንትራምፕ ብዙሕ ዕንቅፋትን ብዙሕ ፀገምን ስለ ዝፈጥሩሉ ዘለዉ ፕሬዚደንት እንድሕሪ ኮይኑ ንዓታቶም ንምዕናው ክሰርሕ ምዃኑ ስለ ዝፈልጡ ኣብ እዩ ዘሎ እቲ ካልኩሌሽን እንጂ truly graphic. Colonel, given the level of corruption and instability and absence of democracy, why would NATO want Ukraine as a member? That's been a question all along. But Judge, when Powell and I were talking about it, when Kissinger was talking about it with us, when others were talking about it with us, thought Brent Scowcroft, who thought it was a tragic era to expand NATO, we asked the same question about Albania, Montenegro, and other countries that we said those are the stomping grounds of empire for 1,000 years. They never have settled their grudges with their neighbors and such, even to a certain extent, Poland. Why on earth are we taking on Article 5 guarantees for these countries? And the only answer we could come up with was money. In what respect? Money to NATO? Money for the military contractors selling all the apparatus that they wanted to sell. This is what Bill Clinton set up. 94, I think it was. He set up this commission, mostly manned by military contractors, to determine whether NATO should be expanded. And of course, so again, እቲ ዘረባ ብጣዕሚ ንፁር እዩ ብዙሕ ሕርኽርኽ ዘለዎ ዘረባ እውን ኣይኮነን እቲ ንሪኦ ዘለና ኩነታት ኣሜሪካ ንረብሓ ኣሜሪካ እውን ክትብል ከቢድ እንድዩ እቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት ነቲ ኔቶ ከስፍሕዎ ከለዉ ንምስፍሑ ክሰርሑ ከለዉ ረብሓ ስለ ዘለዎም እዩ እስትራቴጂካዊ ጥቕምን ኣሜሪካ ስለ ዘለዎ ኣይኮነን መጠን ኔቶ ኣካላት ካብ 28 ናብ 38 እንተደይቡ ንኣብነት ኩለን ዘን ሃገራት ናይ ኔቶ ካብ ኣሜሪካ ኣፅዋር ዝገዝኣ ካብ ካልእ ክገዛ ይፍቀደለን እዩ ስለዚ እንታይ እዩ ንኣሜሪካ ልክዕ ከምዚ ሳብስክሪፕሽን ናትካ ዝውስኽ ዘሎ እዩ ስለዚ እቲ ስትራቴጂ ናይ ኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ነዘን ሃገራት እዚኣተን ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ጥራይ ንክገዛእ ኣብ ካልእ ከምዘይጥምታ ከምኡ ድማ ንሕና ክንሕግዘኩም ኢና ንሕና ክንረዳእኩም ኢና ብምባል እቲ ገለ መራሒ መፅኡ ብሕም እንተይሉ ድማ ብዕልዋ ጌርካ ዲኻ ገለ ጌርካ ከምዚ ፍንቀል ትገብሮ ሚድያ ቤትካ እዩ ኩሉ ነገር ቤትካ እዩ ስለዚ እቲ ኩነታት ናይ ዓለምና እዚ ይመስል እዝን ወዲ እዝኒ ድማ እቲ ንሪኦ ንሰምዖን ዘለና ንቅፅል ኢና ኣብዚኣ ኣብታ ናይ ሓንቲ ወጠጠው ዘበልኩልኩም ክመልሰኩም እየ ምክንያቱ ነዚ ኩነታት ከብርሃልኩም ደልየ ስለ ዝፀናሕኩ እየ and its allies. Okay, so that's the story with China. Now let's turn to North Korea. When the United States first offered South Korea protection under its nuclear umbrella, North Korea didn't have nuclear weapons. A few decades later, it's a very different picture. Accurate information about the country's nuclear capabilities is hard to come by, but it's thought to possess up to 1,500 kilograms of highly enriched uranium and 80 kilograms of plutonium. For context, a single atomic bomb requires about 25 kilos of uranium and 8 kilos of plutonium. North Korea reportedly also conducted a test of an underwater nuclear weapon system earlier this year. Meanwhile, things have been shifting on the diplomatic front. እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ሰሜን ኮርያ ነፍሱ ዝኸኣለ ሚሊታሪ ጃየንት ምዃኑ ንእሽተይ ሃገር እዩ ግን ወታደራዊ ሄቪ ዌይት ከም ዝኾነት ሃገር ኖርስ ኮርያ ድማ ምስ ራሽያ ሓደ ዓብዪ ዲል ገይሩ ከም ዘሎን ምስ ቻይና ድማ ዝምድና ናቱ እናቐረበ ይኸይድ ከም ዘሎን ስለዚ እቲ
ወታደራዊ ሓይሊ ዘለውን ዝገብርዎ ዘለው ነዞም ምዕራባውያን ሃገራት ድቃስ ለይቲ ዝኸሊ እዩ Two, while North Korea's close ties to China are already well established, last year more than a few eyebrows were raised when Russian President Vladimir Putin met with North Korean leader Kim Jong-un. The idea of China, Russia, North Korea, and maybe even Iran aligned on military strategy has set off alarm bells, especially in South Korea. Surveys now show that a majority of South Koreans believe their country should develop its own nuclear weapons. Basically, there's a growing sense right now that old assurances can no longer be relied on. And that brings us to our third point, the stability or lack thereof of the world's biggest military alliance, NATO. Much of what happens in this area depends on the outcome of the US election in November. Donald Trump has long been critical of what he So ከም ዝድርዮ ዘለና እቲ ኩሉ ዜሮ ናብ ኔቶ ቅድመ ምምላስ ኔቶ ንባዕሉ ግን ምትእምማን ዘይብሎ ኦርጋናይዜሽን ኮይኑ ኣሎ ስለምንታይ ዶናልድ ትራምፕ ነዚ ኔቶ ዝበሃል ኣይኮነን ሎሚ ከምዚ ጅምዓት መሰናኽል ምስ ኣጋጠሞ እቲ ቀደም ክምረፅ ከሎ ኣይፈትዎን እዩ ነይሩ ንኤውሮጳውያን ድማ ኣይፈትዎም እዩ ዶናልድ ትራምፕ ምክንያቱ ኤውሮጳውያን መዝመዝትን ሰረቕትን እዮም እዩ ዝብሎም ምሳና ማሓዙትና እናመሰሉ ንዓና ከትኩሙና ዝፍትኑ ኣብ ንግዲ ይኹን ኣብ ካልእ ድማ ዝምዝምዙና ስለ ዝኾኑ ሸለል ኢልካ ክረኣዩ ዝግብኦም ኣይኮነን እዚ ሽርክነት ደገሎዶ ኣይግድሶን እዩ ኣሜሪካ ፈርስት ክብል ከሎ ሊትራሊ ቃል ብቃሉ ኣሜሪካ ፈርስት ማለት እዩ ረብሓ ናይ ኣሜሪካ እምበር ናይ ካልእ መሻርክተይ ድዩ መሓዛይ ድዩ ዘመደይ ዝበሃል ኣይግድሶን እዩ ስለዚ ኣሜሪካ እንካን ሃባን እያ ትፈልጥ ኣብ ትሕቲ ዶናልድ ትራምፕ ኤውሮጳውያን ድማ ብዙሕ ይወስዱ ዝብሎም ከም ዘለውን ንባዕሎም 5 ሳንቲም ኣብቲ ዲፈንስ ዘየብፁ ብናይ ገንዘብ ናይ ኣሜሪካ ዝስራሕ ኣፅዋር ንሕና ክንከላኸለሎም ድልዋት ኣይኮንናን ባህላ እዩ sees as America's outsized role in global defense. In fact, he recently said he'd encourage Russia to do, quote, whatever the hell they want to countries that don't invest their fair share in defense. The prospect of a second Trump presidency has prompted a lot of soul-searching among Europeans. Does America's nuclear umbrella still offer protection? And if it doesn't, what does that mean for nuclear-armed countries like France and the UK? There are no clear answers yet, but in a sign of how times are changing, Poland recently declared its willingness to host nuclear weapons on its territory, a sign perhaps that European countries are ready to play a bigger role in nuclear deterrence. Meanwhile, in another part of the world, India and Pakistan have been busy building up their nuclear weapons in an attempt to ward each other off further conflict. A reminder of how many more fronts there now are in the realm of nuclear deterrence. We've mentioned a lot of numbers in this video, but there's one we need to make sure we never forget. 246,000. That's the number of people estimated to have died in the atomic bomb attacks on the Japanese cities of Hiroshima. በዚ ንሪኦ ዘለና ኣካይዳ እቲ ወታደራዊ ምትፍናን ኣብ ወታደራዊ ሓይሊ ኢንቨስትመንት ምግባር ካብ መጠን ንላዕሊ ረሲኑ ከም ዘሎን ነፍሲ ወከፍ ሃገር ድማ ውሕስነት ስለ ዘይስምዖ ዘለዎን ዘይብሉን ኣብ ወታደራዊ ዓቕምናቱ ኢንቨስት ክገብር ኢና ንርኢ ዘለና ኤውሮጳውያን ንነዊሕ እዋን ብሃገራት ይስሕቁን ይላገፁን ከም ዘይነበሩ ሎሚ ኣበይ ንኣትዎ እናበሉ ለይትን መዓልትን ብሽቁረራ መይቶም ከም ዘለዎ ይዝንገር በቲ ሓደ ኣፅዋር ደፍሪ ትካላት ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ ንዑ ንክትገብር ግን ብዙሕ ግዜ ዝወስደልካ ብዙሕ ዓቕሚ እውን ይሓትት በቲ ካልእ ንኤውሮጳ ብሓደ ግዜ ብዙሕ ዓይነት ድፍዓት እዩ ወይ ሽግራት የጋጢሞ ዘሎ ወታደራዊ ጥራይ ተዝኸውን በቲ ቁጠባ ከም ቀደም ተዝህልው ወታደራዊ ፎክስ ምገበሩ እቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ዘሎ ብዝፈጠሮ ናይ ነዳዲ ፀገም ኣሎ መናሃብሮ ከቢሩ እቲ ቁጠባ ናቶም እቲ ኢንዱስትሪ ቤዝ ናቶም ድማ ይጉዳእ ኣሎ ብሰንኪቲ ኣሜሪካ ንክኽተልዎ ትግድዶም ዘላ ሽርክነት ይኹን ንግዲ ምስ ቻይና ድዩ ዋላ ምስ ህንዲ እውን እንተኾነ ምስ ራሽያ ኩሉ እዚ ነገራት እዚ ምቹእ ከም ዘይከውን ወይ እውን ገሊኡ ብገዳ ገሊኡ ክቋረፅ ከም ዘለዎ ገይሮም ኣለዉ ስለዚ ኣብ ንግዲ እውን ይዕወቱ ኣለዉ ኣብ ኣፍሪቃ ከይዶም ንኸይጥቀሙ እቲ ቦታት ኣፍሪቃውያን ኣይደልይዎምን ዘለዉ ስቲል ኣለዉ እንዲኦም ግን ኣፍሪቃውያን ካብኦም ንላዕሊ ንቻይና ንራሽያ ንካልኦት ሃገራት ይመርፁ ኣለዉ ስለዚ ኤቭሪዌር ዴይ ጎ ኣሜሪካ ድማ ውራይላ ነቲ ናቶም ቦታታት ትምንጥሎም ከም ዘላ ይርኢ ኣለዉ ስለዚ እቲ ዝኸፍአ ኩነታት ኣብዚ እዋን እዚ ኤውሮጳ ትረክብ ዘላ ኣብ ቴክኖሎጂ የለውን ዳርጋ ኣብቲ ውድድር ናይ ቴክኖሎጂ ተሪፎም እዮም ኤውሮጳ ብሓፈሻ ብኩሉ መንገዲ ክትሪኦም ከለካ ሓደ ካብቲ ኣብቲ ሉዘር ፓርት ናይቲ ኩነታት ዘሎ እንተሪኢና ኣሜሪካ እዩ ክንብል ንኽእል ንመለስ ኣብቲያ ናይዚ ክኢላ ናይዚ ኮነሬል ናይ ኣሜሪካ ዩኤስ ኣርሚ ሪታይርድ ኮነሬል ዝነበረ ናቱ ዘረባ ንስማዕ ምስ ኩነታት ማለት I'm going to change the subject matter because of your reference to military contractors. Chris, do we have the lover of peace and the blowhard ready to go? That would be cut number 10 when I call for it. This is a different subject matter. This is a different time period. Blowhard must be Lindsey Graham. Close. This is 2013. You'll know exactly who these two are the minute you see them. I want you to listen to the last 3 words that the lover of peace uses at the end of this clip. I think you will enjoy this. Cut number 10.
We say that her positions are radical, and they are radical. Let me tell you what's radical. What's radical is to send more Americans to die in this war, which is a monumental blunder by a president who swaggered us into it with, by the way, the at least tacit approval of the Democratic Party. You know, there's a lot of sin to go around here. What's radical for you want to send more people to this war? Is that your position? If we cut and run out of there like you want to do, we would be putting every American in 1,000 times more jeopardy than they're in now. We're going to cut and run anyway, well, Bill. That's your opinion. What's my opinion? American military leaders have said we're going to draw down beginning next year. The difference between drawing down and cutting pictures. Now listen. You wouldn't send your children to this war, Bill. My nephew just enlisted in the army. You don't know what the hell you're talking about. Very good. Congratulations. Yeah, and you want to just walk away. How many more young men and women are you going to send to have their arms and legs blown off this is so that you can be tough and point at people in a kind of cowardly way? And they knew that, first of all, only Congress can declare war. Why is that unimportant to you, Billy? Listen, why can't you become the patriot that your loud voice proclaims to be and stand behind the Constitution and insist that we never go to war again without the approval and consent of the United States? Poorly planned and poorly executed, but Bill O'Reilly wants to send more kids to fight and die. We've already had almost 2,000. Just let me have the last word. In the last year, two things have doubled. The number of dead American troops in Iraq have doubled from over 1,000 to almost 2,000. You know what else doubled, Billy? The price of Halliburton stock. That's what I wanted you to hear. The price. So እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ኣርጊመንት ብርቱዕ ዝኾነ ኣርጊመንት እቲ ፖለቲካል ሚድያ ስታብሊሽመንት ናይ ኣሜሪካ ነቲ ኩናት ክሳዕ ክንደይ ከም ዝደልዮ ኩናት ሰራዊት ክስድድ ኣለና ክንዋጋዕ ኣለና ገለ ክብሉ ከለዉ ደቅኻ ክሰድድ ትኽእል ደይልዎ ነቲ ጋዜጠኛ ኖ ደቂ ኢዛ ከመይ ገይራ ወታደራዊ ዘየለዎ ድዮም ከብሎም ኢሉ መብዛሕቲ ግዜ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩናት ቁፅሪ ናይ ሞታትን ረብሓ ናይተን ካምፓኒታትን ጥራይ ዝውስኽ ኢሉ ተን ካምፓኒታት መሊሰን እየን ዝረብሓ እቲ ዕላማ ድማ ንካምፓኒታት ንምርባሕ እምበር ንሰብ ዘገድስ ኣይኮነን ሰራዊቶም ክመውት ይኹን ወይ ናይ ፀላኢ ሰራዊት ወይ ናይቶም መሻርቶም ሰብ ክመውት ኣገዳስነት የብሉን ረብሓ ናይተን ካምፓኒታት እዩ ተቐዳማይ ማለት እዩ Price of Halliburton stock. I saw the look on your face as you were watching that. That brought back great memories. That's a great clip. Chris put it together. We ran it in honor of Phil Donahue's passing this week. But you cannot even imagine, correct me if I'm wrong, Colonel Wilkerson, the influence that the arms manufacturers in America have on foreign policy. It is astounding. It's grown so much since 2001 that it is astounding now. Eisenhower would, who made the original phrase, of course, would just, he's rolling in his grave. Everything he said has come true. He said in that speech, he said it influences every state house, every home, every building, every federal enterprise. He's right. And it is in there like a spider web now. And it influences even the Congress almost as much as AIPAC does. What is your take on the... So, እታ ዘረባ እንታይ እያ ናይ ኣሜሪካ ናይ ወፃኢ ፖሊሲ ሙሉእ ብሙሉእ ብመን እዩ ዝቆፃፀር እዘን ናይ ኣፅዋር ዘፍርያ ካምፓኒታትን ካልኦት ክፋላት ምስን ዝተሓሓዙ ንሳቶም እዮም ከምኡ ድማ እቲ ቢግ ኦይል ናይ ነዳዲ ዝደሊ ናይ ፀጋታት ናይ ማዕድናት ካምፓኒታት እዚኣቶም እዮም ነቲ ናይ ወፃኢ ፖሊሲ ንኤርትራ ክግድዋ ክፀቕዋ ከብልዋ ተኮይኖም መብዛሕትኡ ግዜ ህዝቢ ኣሜሪካ ወይ እውን ናይ ኣሜሪካ ፀገም ስለ ዘሎ ማለት ኣይኮነን እዚኦም ሰባት እዚኣቶም እዮም ነቲ ናይ ወፃኢ ፖሊሲ ናይ ኣሜሪካ ጅሆ ሒዞሞ ዘለዉ ፕሬዚደንት ይመፅእ ይኸይድ ደዝን ማተር ፎሬን ፖሊሲ ግን ብድሕሪ መጋረጃ ንረብሓ ናይዘን ኮርፖሬሽንስ ብዘገልግል መንገዲ ዝኸውን ዘሎ ብፍላይ እተን ናይ ኩናት ኣበይ የርብሕ ብኸመይ ኩናት ትጅምር ኣብ ኣፍሪቃ ክኸውን ከሎ ካብ ኩናት ብዙሕ ኣይረብሑን እዮም ኩናት ጌርካ ማዕድናት ምስራቅ ኣብ ኣፍሪቃ መብዛሕትኡ ግዜ ስትራቴጂካዊ ቦታ መሓዝ ኣብ ካልእ ዓለማት ግን ብኩናት ዝያዳ ጅን ኣፅዋር ክገዛ ዝኽእል ሃገራት ክዋጋኣ ከለዋ ብጣዕሚ ረብሓ ዘለዎም ኤሮጳ ንኣብነት እዚ ናይ ዩክሬን ውግእ ዝበለፀ ግዜ ይንዖም ኣብ ኤሮጳ ዓቕሚ ስለ ዘሎ ናይ ገንዘብ ፕሪንት ገይሮም እዮም ገለ ገይሮም ክቡር ኣፅዋራት ክገዝኡ ስለ ዝኽእሉ እዚ ነቲ ኩነታት ኣዝዩ ምቹእ ኩነታት ይፈጢሩሎም ዘሎ እዚኣቶም እዮም ድማ ናይ ሰላም መላእኽቲ ኮይኖም ንዓለምና ክምህሩ ዝፍትኑ ዘለዉ ክርዳና ክኽእል ኣለዎ ከመይ ዓይነት ኣካይዳ ኣብ ከመይ ዓይነት ዓለም ኣብ ከመይ ዓይነት ግዜ ነብር ከም ዘለና ነዚ ኩነታት እዚ ክንቅይሮ ንኽእል ዶ ኣምና ሹር ግለሰብ ክትቅይሮ ይትኽእል ኒኻ እንታይ ግን ክትገብር ትኽእል ፕላን ናይ ሂወትካ ከተስተኻኽል ትኽእል ናይ ሂወትካ ፕላን ክትገብር ትኽእል ብዘይገድስ እንድሕሪ ክትቅይሮ ዘይትኽእል ኮይንካ ምስኡ ክትነብር ኣለካ ኣብኡ እንታይ ክትገብር ኣለካ ክትፈልጥ ኣለካ እዚ ኩነታት ንሪኦ ኣለና ንኣብነት ሕጂ እቲ ፌድ ናይ ኣሜሪካ ነቲ ኢንትረስት ሬት ታሕቲ ከውርዶ እዩ ንብል ኣለና እንታይ ማለት እዩ እዚ ስታክ ማርኬት ንላዕሊ ክኸይድ ክሪፕቶ ንላዕሊ ክኸይድ ይኽእል ካልኦት ኢንቨስትመንት ንላዕሊ ክኸዱ ይኽእሉ እዮም ነዚ ኩነታት እዚ ኣስተውዒልካ ብትክክል መንገዲ ክትጥቀመሉ ፈትን ንረብሓኻ ክትቅይሮ ፈትን ልዕሊኡ ድማ
تقند لما بلان بي كل وكالو أفريقيا اتزحش بوتاي كون دحرسو سنة زي بس حجزة لنا ينتقصي لأوروبا حدا جنيا يكون لازم بأفريقيا مخات تزبلت أمريكا يكون معناته متأن كابزي رهاكا متأنو ناي سلام كا عجا ومنباركا زوحسي يكون ألو مارس يابس خودي لايك مقبار سبورت مقبار كومينت مقدار ناي وترس رحنايو ممبرز نايزو channel كتكونوا دما جوين كبارو حدش بروجرام VIP members بال أتاتات يلغو تتغاملو نا investment مغري كنا بقول لكم فتنينا عم معمول عالم تسديدنا زلنا كنكتلو زلنا من قد جخنا بربكم إياه مجمريا اتحيزنا يا زلنا ورقة تمني خاطر بورقة يكون سلازي عدلنا يتمرتي نختم مهار أبي ينفرسي ولا بكولت كيت كختم مهار عدل تخفي تلقالو تتغاملو السنت زي رغيب كادما أب إنترنت تقيمك تمهاريخا ترخلتي أب سدس لزلها أب تزلها عادي أب ستوك ماركت ينفس تقبر أب كريبتو ينفس تقبر عدل عليك أب أفريقيا زلو سبات بزعب زي ربو تتغاملو جنزبك أكنا بانكي أبو ينفست كوين كم زعبير كاجبر سالسايد ما جنزبك كلا كارك أنابيرك ناب أفريقيا خيرك تكالديو جزاديو نغتهنت وتنجبر نزك حق الزغل استفلا لي قرصات لنا البروغرامات نحنا تماهيركم نفسكم تكوزكم سلزغل تتغاملوا لي بلاكم. Thank you.